kɔn ci tuc ta̱a̱ kä nan gua̱a̱r te ni rial mi kuɔr jɛn ti thin nɔn. Kä rɔn kä te ŋuɔt pay in te kä jɛ nɔ kɔn student ti la ku dul gɔr. Kɔn ku lɛ lɛl in di. Kɔn ku lɛl ma kä te a kan te ni kuɔr thin kuro. La cikɛ thuk. Cikɛ tɛm. Ay ŋuɔt ɛlɔŋ. Kä te ŋuan ɔ dit ɛ. Bi kɔn ɛ kɔŋ ni dɔr a dɔr kɔrɔ kɔn kok da bun da. Dee kɔn kɛ cua lɛl kɛ jiöl jiöl mi lɛn pay mi lɛn ɔ ben dan a lɛ. Cäŋ ko kɔn rɔ feeding bɔ kiɛ mɛ dee gua dee kɔn cua lɛl gurun ɔ. Cäŋ dee ram rɔ wiak go̱r kɛ gua wɛ go̱r ni mi lɛn. Nɛnɛ ɛ tɛ feeding ci lar ni gua feeding dee kɔn kɔk kɛ yio̱w ti 60. Dee kɔn thok kɛr kɔk kɛ yio̱w ti 40. Bɛ kuɛ cɛ kɔn bi naŋ ŋa̱t kɛ cɛ kɔn bi naŋ pay. Feeding ŋa̱t dee kɔn kɔk kut a rɛ wä. Dee kɔn thok dee kɔn jok kɔk kuɔr. Ko kuɛr ɔn waŋ kɔn ko kuan caŋ daar ɔn bi ram jok ya go̱r mi ci kɔn jok go̱r.